Chronicle nihna bung 6. Mipite maa Solomon thugen. Huchiin Solomon in thu a gen a, Toupan, mial bikbek ah ka om ding, a chi a. Himahleh na tenna ding tangtawn a na omna dingin ka hon lamsak ta hi, chiin. Huchiin kumpipa a kihei a, Israel kikhawm tengteng a vualzawl a, Israel kikhawmte a dingkhawm uhi. Aman, Toupa Israel Pathian, ka pa David kianga amah kam mahmah a, Aigupta gam akipan ka mi Israelte ka pi khiak ni akipan Israelte nam laka koi khua mah ka min omna dingin lamna ding ka tel ngei kei a, ka mi Israelte tunga heutu ding mi kuamah ka tel ngei kei hi. Himahleh ka min omna dingin Jerusalem ka tel ta a, ka mi Israelte heutu dingin David ka tel hi, chi a genpa, amah khut mahmah a hon pichingsakpa phatin om hen. Ka pa David in Israel Pathian, Toupa min dinga inn lam a ngaihtuah hi. Himahleh Toupan ka pa David kiangah, ka min dinga inn lam na ngaihtuah a, hichibang lungsim na na put na hih hoih hi. Himahleh nang zaw inn na lam kei ding, na tapa na khal a hong pawt dingin ka min dingin inn a hon lam zaw ding, a na chi hi, chi ta hi. Huchiin Toupan a thugen a tangtungsak ta a, Toupa chiamsa bang ngeiin ka pa David mun ka hon luah a, Israel laltutphah ah ka hong tu a, Israel Pathian Toupa min dingin inn ka hon lam ta ahi. Huai ah Israel suante kiangah na khun Toupa thukhun bawm ka koih ta ahi, a chi hi. Solomon thumna. Huan Toupa maitam bul ah Israel kikhawm tengteng muhin a ding a, a ban a zak a, Solomon in dal dohkan a sau lam tong 5, zat lam tong 5, a san lam tong 3 a bawl huang lai takah tun tungah a tuang a, Israel kikhawm tengteng maah a khukdin a, van lam ngain a ban a zak a, Aw Toupa Israel Pathian, lei leh vanah nangmah bang mahmah Pathian a om kei uh. A lungtang tengteng ua na lampi tawn mi a sikhate tunga thukhun tangtungsak a, hehpihna kem na sikha ka pa David kianga na thuchiam na tangtungsak a, ahi, tuniin na kam a na gensa na khutin na lohchingsak ta a. Huchiin, Aw Toupa Israel Pathian, na sikha ka pa David kianga na suante na om banga om sam dinga a omdan ua pilvan peuhmah uleh, ka mitmuh a Israelte laltutphah a tu ding na tasam kei ding, chi a na chiamsa tangtungsakin. Huchiin Toupa Israel Pathian, na sikha David kianga na thugen lohchingsak mahmahin. Himahleh Pathian leiah mihing laka a om petmah a dia hia? Ngaiin, vante vanah leng na ta kei a, hiai ka inn lamah na ta kei sem na tel in chia, ni chia. Himahleh, Aw Toupa ka Pathian, na sikha in nang a hon sapna leh a thumna ngaihkhiaksakin, na sikha thumna leh ngetna hon limsakin. Hiai mun lam nga a na sikha thumna ngaikhia a, huai ah ka min a om ding na chihna mun mahmah inn lam ah sun leh zan a na mit suan gige theihna dingin, na sikha leh na mi Israelten hiai mun lam nga a a thum chiang un a gennate uh na ngaihkhiaksak zel inla, ahi, na tenna mun vanah na ngaikhia inla, na zak chiangin ngaidamin. Mi kuapeuh a invengte tunga thil hihkhialin kichiamsak hong kiphamoh taleh, hiai inn ah na maitam maah hong kichiam henla, nang vanah na ngaikhia inla, gamtang inla, migilou a gitlouhna man a moh tangsakin, mi diktat a diktatna man a dik tangsakin, na sikhate vaihawmsakin. Na mi Israelten na tunga thil a hihkhelh ziak ua, melmate laka a vuallelh ua, nang lam a hon ngat nawn ua, na min a gup ua, hiai inn a thum a thil na kianga a hon nget uleh, nang van apan na ngaikhiak sak inla, na mi Israelte khelhna ngaidam inla, amau leh a pi leh pute uh na piak gamah pi nawnin, na tunga thil a hihkhelh ziak ua van a hong bin a, vuah a hong zuk louh a, hiai mun lam nga a a thum ua, na min a gup uleh, amaute na hihgim ziaka a khelhna uh a kisik uleh, nang van ah na ngaikhia inla, a paina ding uh lampi hoih kawkmuh in, na sikhate leh na mi Israelte khelhna ngaidam in, na mite a goutan ding ua na piakna gamah vuah zusak in. Ka gam ua kial a hong kiak a, hipi a hong len a, keuna hiam, muanna hiam, khaukhup hiam, lung hiam a hong om a, melmate un a khuate uh a hong um ua, hipi bangpeuh, natna bangpeuh a hong tun leh, hi a vei uh hiam a lungkhamna uh theihpih in, hiai inn lam nga a ban zak a mimal hiam, Israel mipi hon inn hiam, thumna leh ngetna a hon tut uh, na omna van apan na ngaikhia inla, ngaidam inla, michih a omdan bang chiat un lohching sak in, a lungtang uh lah na thei ngal a, nangmah kia mihing tate lungtang theipa na hi. Ka pi leh pute uh na piak gam a a om sung teng ua na lampi tawn thei ding a, nang laudan a hong siamna ding un, na mi Israelte hilou namdang mi, na min thupi tak leh na khut hat tak leh na ban zak ziaka gam gamla taka kipan a hong pai hiai inn lam nga a a hong thum chiang un, nang na omna van ah na ngaikhia inla, nang a hon sapdan uh dungzui in namdangte tungah leng hih in. Huchiin na mi Israelte bangmah in leitunga mi tengteng in na min a thei ding ua, nang laudan a hong siam ding ua, hiai ka inn lam in na min a pu chih a thei ding uhi. Na miten a melmate uh na sawlna lamlam a a sual ua, na khopite leh na min omna dia na lam inn lam nga a na kianga a thum uleh, nang a thumna uh leh a ngetna uh van apan na ngaikhia inla, a thu uh uah pi zel in. Na tunga a hong khelh ua, kuamah lah khial lou a om ngal kei ua, a tung ua na heh a, melma khut a na piak a, gamlapi ah hiam, nai deuh ah hiam, sal a a pi un leng, sal a a pina gam uah a kingaihtuah khiak ua, a kisik ua, i na khial ta, diklou tak leh gitlouhuai takin thil i hihkhial ta chi a, a tanna gam ua ngetna a hon tut ua, sal a amau a pina ua a tanna gam ua a lungtang tak uleh, a lungsim taktak ua nang lam a hon ngat ua, a pi leh pute uh gam lam a leh khopite leh na min dia na lam inn lam nga a na kianga a thum uleh, a thumna uh leh a ngetna uh nang na omna van ah ngaikhia inla, a thu uah pi zel inla, na tunga a na khial ta na mite ngaidam in. Aw Pathian, hehpih in, na mit hong hak inla, hiai mun a thumna ah na bil doh in. Aw Toupa Pathian, na omna mun ah paitou in, nang leh na hatna bawm toh. Aw Toupa Pathian, na siampute na hotdamna in van inla, na mi siangthoute na hoihna in nuamsa sak in. Aw Pathian, na thuaunilhpa mel leh ngatsat ken la, na sikha David thil hoih hihte thei gige in, a chi hi.